Obatsani nkhani ndine Sibongilezi Yambo poyamba mitu yake. Msonkhano wakulu wa chipani cha MCP walowa tsiku lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe. Akadaula zaulimi alangiza kuti alimi ayambe kugwiritsa ntchito njira zamakono pofuna kuchepetsa chiopsezo cha njala. Komiti ya nyumba ya malamulo pa zaulimi ili ndi nkhawa kuti pakhalanso mavuto pa ntchito ya AAP ya chaka chino ikachedwa kuyamba. Ndipo mzamasewero unduna zamasewero wati ntchito yonetsa kuti bwalo la bingu lili bwino ipitirira. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanitsatani. Msonkhano wakulu wa chipani cha MCP walowa tsiku lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe. President Lazarus Chakwera yomwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP wachezera nawo usiku wonse ku convention ya chipani chake cha MCP komwe nthumwi zoposa 1400 zaponya voti kusankha atsogoleri ake atsopano. Kuponya voti kwayamba usiku atha m'mateni koloko ndipo Chakwera ndiwo anali woyamba kuponya voti kusankha wachiwiri wawo mlembi wamkulu Msingichuma ndi ena. Pomwe nyengo ya La Nina ikuyembekezeka kufika mdziko lino, akadaula zaulimi alangiza kuti alimi ayambe kugwiritsa ntchito njira zamakono pofuna kuchepetsa chiopsezo cha nyengoyi. Mkulu woyendetsa ntchito za Adaptation Fund kumachinga Richard Tole wati nyengoyi imabweretsa mvula yochuluka yomwe ingadzetse madzi osefukira ndi kukokoloka kwa nthaka. Atole anena izi dzulo pomwe okhazikitsa ntchito yobwezetsa chilengedwe pa bwalo la Mlakala kumachinga komwe anati mpofunika kuti zambiri zichitike kuti iteteze nthaka. Nthambi ya asilikali ya Malaya Defense Force yati mgwirizano wake ndi nthambi ya polisi ubala zipatso chifukwa akugwira anthu omwe akuwaganizira kuti ndi mbava zomwe zikusowetsa mtendere anthu. Mkulu wa asilikali mdziko lino General Paul Valentino Phiri wanena izi dzulo ku Lilongwe pomwe anaonetsa anthu 16 mwa anthu 43 omwe amanga mu mzindawu. Pamwambowu nthambi ya asilikali yati ena mwa anthuwa aulula kuti akumathandizidwa ndi apolisi kuti aziba zipangizo za lamya, magetsi ndi madzi mwazina. General Valentino Phiri akufotokoza. Ifeyo kwa nthawi yaitali takhala victim oti mwamveka kuti barracks muno kwambiri makebo ma meters amadzi komanso amagetsi komanso makebo amagetsi amene zakhazi kubedwa komanso katundu wa anthu ena ndi ena wakhala kubedwa. Izizi si ku barracks kuno kokha, timamvaso ku location wina ku State House, ku Capitol Hill, ku City Center, ku Kawale, ku Mchesi, kwa Chilinde, konseko ku area 44 konseko kwakhala kubedwa anthu ake samagwidwa. Koma ifeyo tinaona kuti timagwira ntchito ya chitetezo. Ntchito ya chitetezo kwambiri timafuna tizilimbana ndi adani amene angabwere kuti aopseze dziko lathu lino. Amene timathana nawo. Koma ntchito yathuyo imachita extend. Imathandizanso apolisi. Tikangokhala timathandiza apolisi amatha kutitana kapena ngati iwo ntchito yakulira amatha kutitana kuti amene amalangira. Wachiwiri wamkulu wa polisi Happy Mkandawire wati akufufuza ndipo malamulo agwira ntchito kwa apolisi aliyense yemwe akhudzidwe ndi nkhaniyi. Ifeyo apolisi ndi MDF timagwira ntchito limodzi. Ndibwereze apa akasiku oyamba inonso a media mmatula nthawi zambiri. Siku oyamba kuti tigwire ntchito limodzi MDF. Monga nalongosola MDF commander ntchito imodzi ya MDF. Kampani yomwe igwira ntchito za mgodi wa Kankankude ku Balaka Indian Resources Limited yali ntchito ya mgodi umaka pokunza pamalopa iyamba mkati mwa miyezi 3 kapena isanu ndi umodzi kubwerayi. Mkulu wa kampani ya Indian Resources Limited Owen Foster wazalula nkhani mzinda wa Lilongwe kuti ntchito yayikulu yokonzekera yatha kuphatikizapo kulipira chiputa misozi kwa manja kwa 945 omwe amakhala pamalowa omwe awasamutse. Mwana nkhani pano pa Zodiac mundine Sibongilezi Yambo mukhale pomwepo.
takulandaniso tonenso mitu yake masanano. Msonkhano waukulu wa chipani MCP walo tsiku lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe. Akadaulo azaulimi alangiza kuti alimi ayambe kugwiritsa ntchito njira zamakono pofuna kuchepetsa chiopsezo cha njala. Komiti ya nyumba ya malamulo pa zaulimi ili nkhawa kuti pakhaso mavuto pa ntchito ya AP ya chaka chino ikachedwa kuyamba ntchitoyi, ndipo mzamasewero nduna zamasewero wati ntchito yonetsa kuti bwalo la bingu lili bwino ipitirira. Popitirani nkhanizi, komiti ya nyumba ya malamulo yona zaulimi ili nkhawa kuti ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo zaulimi ya chaka chino siyendanso bwino chifukwa unduna zaulimi umachedwa yamba ndondomeko zogula zipangizozi. Kwa mpando wa komiti Samia Suleiman ndiwo apeka nkhawa idzulo pomwe akuluakulu ku ndunawu anakaonekera komiti. Koma mlembi woona za ntchito zamthirira mu ndunawu a Geoffrey Mamba watsimikiza Malawi kuti dziko lino panopa lili kale ndi matani 109,000 a fertilizer, ndipo wina ali kale kugombera Beira mdziko wa Mozambique. Sambi mu ripoti ili. Wapampandoyo a Samia Suleiman anati komiti ikuda nkhawa chifukwa maina a kampani zobweretsa fertilizer chiwerengero cha opindula sizinadziwike, osayiwalanso kuti ndondomeko zogulira katundu zachedwa. A Suleiman anati zimatenga miyezi 4 kuti fertilizer afike mdziko lino akamugula, ndipo ndi pemphero lawo kuti pachitike kenakake kuti ndondomekoyi ifulumire. Apa iwo ati komiti siyokhutira ndi momwe ndondomekoyi ikuyendera panopa. Kudandaula chifukwa kwachuluka kunama kubomako. Posachedwa apa inu maona president akutengedwa kumakajambulisa minda, kumauza Malawi kuti a president ayambisa ma mega farm zili zonama. Mulungu athawu anali kubalaka Demeter farm inenaiziwa 15 years ago kuti kuli Demeter farm ikupanga zaulimi. Lero mukuatenga president kukajambulisa kumene kuja azinamiza Malawi kuti iya itasegula mega farm. Pamene mega farm simulipa sandrama. Green Belt Authority inapempha 6 billion kuti agwirire ntchito chaka chino. Pa 6 billion mwango wapasa 1.7 billion yoka. Muganiza kuti 1.7 billion imeneyo asegula mafamu angati? Palibe. Mlembi woona zamthirira mu nduna wa zaulimi a Geoffrey Mamba wati alimi 1,050,900 opindulitsa okha, ndipo ali ndi minda yokwana mahekitala 0.4 okha ndo apindule ndi ndondomekoyi chaka chino, ndipo adzafunikira kuperekapo 15,000 kwacha pa 64,500 kwacha zomwe boma lidzawalipirire pa thumba lililonse. Mene ya komiti lero analilandirira osonyeza kuti iwo ndokhudzidwa ndipo atha kuthandiza kupempha boma kuti ndrama zoperekedwa zichulukirepo. Tinachiona chinthu cha mtengo wapatali chifukwa ndi ndrama zochepa tikhoza kumalankhula koma zochitika mwina osakwanitsa. Ndiye tinene chuchuchu apo kunena kuti popanda kupereka chuma kapena ndrama zofunikira palibe zambiri zimene tingapeze. Malingana ndi ndunawu, ndondomeko zogula katundu azimalizitsa kumapeto kwa mwezi uno. Fertilizer adzamba kumugawa madera osiyanasiyana mwezi wa Oktoba, ndipo ati onyamula fertilizer aziwalipira m'makwacha pofuna kufulumizitsa ndondomekoyi. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Ofesi ya boma yolimbikitsa adindo mboma kulula chuma chomwe ali nacho ya audiport yalengeza kuti iulula maina adindo omwe isanalule chuma chawo mchaka cha 2022-2023. Mkulu wa audiport Michael Chiusiwa ndiye wanena izi pamwambo osekula maphunziro a adindo 216 ogwira ntchito mboma. Iwo aonjezera kuti kulula maina anthuwa kuthandiza kuti ogwira ntchito mboma azindikire kufunika koulula chuma chomwe ali nacho. Kuyambira pamene ofesi inayamba kugwira ntchito mchaka cha 2014 tikuona kuti ngati ofesi ifeyo imene imayendesa za kulula chuma tikuona kuti pali kusintha kubwino. Kuyambirako amakhala anthu ochepa, kupita kwa nthawi anamba akuchulukirabe. Tikuona kuti chifukwa chake nchakuti mwina ena samadziwa
enanso mwina amachita mantha mwina amuona ngati mwina ofesi yathu ingofuna mwina kugwiritsidwa ntchito kufuna mwina kapena kuyalutsa ena kapena ena mwina kuwafutizira zifukwa kumene koma chifukwa chakuti akhalabe tikukamba nawo amdindo kugwira ntchito mboma amene ayenera kuti aulule chuma chawo amvetsetsa pano tikunena kuti osachepera 70% akhala akula chuma chawo so tinganene kuti panopo pali tili ndi chikhulupiriro ndipo zikuyenda bwino komabe panafunika 100% panafunika kuti aliyense amene ayenera kuti aulule chuma chake aulule. Koma mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yovomereza adindo mboma Joyce Chitsulo wayikira mbuyo ganizo olipo fotokoza kuti zithandiza kuchita zinthu poyera pakati pa adindo mboma. Ngati komiti tikuona kuti zikuyenda bwino chifukwa chakuti zikungothandizira amene ndanena kuti tikaulula munja anthu akumaopa kuti abe komanso anthu amagwira ntchito poyera komanso anthu kunjako akumathana kumatilonda ndalama zawo akuzilonda bwino misonkho yawo akumayilonda kuti ikugwira ntchito bwanji kodi misonkho yathu sanatidyere ikugwiradi ku ntchito yanji tikukumonga mmene ikuyenera kukhalira nde ndikuona ngati munjira ina zikumathandiza chifukwa anthu ali ndi mantha pang'ono ogwira ntchito mbomafe kuti tikaba atigwira nazo ndipena pake timantha tikumabwerapo komanso tikumadziwa kuti anthu adziwa kuti awanani nchakuti apapa alemera mwa mtundu wanje nde ndikuona kuti zikuthandiza. Tsopano tilipo nkhani za masewero. Unduna wa za chinyamata ndi masewero wati ntchito yonetsa kuti bola bingu lili bwino ipitirira pamene likukonzekera kuchititsa masewero anayi otsatizana miyezi ya August ndi September. Bwaloli limene limatenga anthu osachepera 40,000 lichititsa masewero anayiwa msabata zitatu zokha phatikizapo atatu a mpikisano yakunja. Mneneri mu ndunawo Macmillan Mwale wati china chilichonse chikhale m'malo mwake pokonzekera masewero onsewa. Pakali panopa ntchito imene tikugwira ndionetsetsa kuti bwaloli likhale labwino kwambiri kuti ligwiritsidwe ntchito. Mwazina zimene tikupanga pakali panopa ndikutchetcha komanso kuthirapo manyowa komanso feteleza kuti udzu pange bwino kuthira madzi kuti zonsezi zithandizire kuti bwaloli likhale labwino. Izi ntchito zimene timagwira nthawi ndi nthawi poonetsetsa kuti bwaloli limayenera kuti likhale lili labwino nthawi iliyonse osachitira kuti kuchitika masewera komano nthawi iliyonse likhale kuti litha kugwiritsidwa ntchito. Ndatsimikizira Malawi kuti inde pali masewero apa 18 pali masewero apa 21 komanso pa 5 ndi pa 9 palibe chiopsezo chilichonse bwaloli lili nkuthekera tili ndi nthawi ndithu yokwanira kuti masewero onsewa titha kuchititsa popanda vuto lililonse. Pamakhala kuti pena mwina chifukwa chamene amasewera pakumbika pang'ono kapena kasprinkler kapanga chonchi iyi ni ntchito ndithu imene timayenera kuti akangomaliza kusewerapo nthawi yomwe timayenera kuti tipitepo tikakonzekonze pamene pakufunikira kukonza. Madzi ndi magetsi alipo chilichonse ndithu chili bwino. Sanitation iso tikanena kuti za ukhondo zonse zili bwinobwino pa bwalo limeneli. Izi timagwira ndithu ntchito mogwirana manja ndithu pafupi ndi bungwe lija lona masewero ampira a mdziko muno Football Association of Malawi chifukwa iwo aja ndi amene amabweretsa masewero amenewa. Ndiye kumakhala kuti iwowo ndi ifeyo ngati ni bwalo tikhale pasi tikambirane tigwirizane bwinobwino ndi anzathu achitetezo kumene apolisi makamaka kuti tigwire ntchito pamodzi kuonetsetsa kuti tikuteteza malowa kuti masewero tichititse bwinobwino komanso katundu asabedwe kapena asaonongeke. Apaso ndipo mapeto pa nkhanizo matisana siyane toneso mitu yake.